Tsam no peb rov qab taug ntug no los mus tsev yom. Tej nroj tsuag no, xyov yog nroj tsuag dab tsi ne. Tej no mas zoo nkaus hav zaub kig tsis lawv twg lawm. Zaub kig mas ci ci no yom. Tau luag chwv thiab tsam yog zaub kig xwb os lawm. Ntshe zaub kig soob os, yog niag no cas txaus ntshai luaj. Tam sim no peb los taug sab ntug no mus tsev yom, tej nroj tsuag no zoo nkauj tiag xwb. Thiab peb tuaj puag tim tuaj yom, tuaj puag tim tuaj ces tuaj tuaj txog kiag ntawm no ces tsis mus tom no yom, rhe kiag rov qab los li no xwb na. Kho siab, kho siab thiab tshaj plaws li. Hais kwv txhiaj tso, hais kwv txhiaj tsis zoo los txhob xav cas na, kho siab los hais xwb. Nim rab me teb roos ntug no luag niam tsuas cab zos tag roos los teb no los nyob ntau moo es kuv me pom ntsuag thiaj zoo tas li ntuag tus laub caj yim txheej rheeb loos.